Beste vrienden, a ten na wan moi ten. Ala ten na moi ten, ma a ten disi na wan moro moi ten. Èn mi ben leri den bigisma fu mi dati ini a ten fu a ten, ten o de fu kan taki, bika efu taki no de moro, dan san un sa taki dan? Ya, a so wan bigisma fu mi ben abi wan pokai. Go sidon fu yu rustig. Dan heri dei a pokai ben e sribi. Dan meeste den sma ben denki a pokai ben e sribi. Ma te neti nanga bakadina, te den ben go sribi, ne a pokai ben e bigin taki. We, mi o taigi wan sani, loro ben taki. Dati a men gersi den ben tai wi sma na tetei. Loro ben taki. Fu esde fu tide, tamara. Tru nanga lei. Loro ben taki. O yai yai. Mi Gado, mi mama, mi tata. Yere. Loro ben taki san yu e yere fu den birti. Fa a ben yere buurvrouw ben e bari, buurvrouw ben e dyeme, wan leisi buurman ben hari en anu, buurvrouw bari, o God, o God. Ala dati loro ben e taki. Loro ben e taki san a ben yere tapu a nyunsu, kon moksi nanga san a ben yere fu granmama srefi. Loro ben e taki fa granmama ben e dyeme, te granpapa ben e rigeri af en toe, dan a ben dringi wan shot. Kaba mi no mag ferteri un den sani dati. Loro ben taki. Loro ben taki fa di man fufuru a moni. Loro ben taki fu ala den sabi di den ben denki tak' den tron koni. Loro ben lafu den. Wanti den ben don. Yu si fa sani e tron, fa sani e kon. Loro ben sabi tak' den ben kari bufi, a ben sabi a heri tori. Èn loro, yu no si tak' wan pokai e denki. Den man taki pokai no e denki, pokai na naprater. Mi o taigi wan sani, a pokai fu mi granmama no ben e denki, no ben e naprati wawan. A ben e denki. Loro ben e meki logische verbinding, un kari en. Loro taki. Yere no. Èn dan we mu fosi tok. Te den man kisi bufdraad. Bufdraad. Toch? Ya. Dan bufdraad o taki. Ei, ma yu no dyesi a pokai disi e leisi sma gedachte. Ma yere no. Mi e taigi, te bufi bigin taki, a klari. Yu si fa omu nanga granpapa ben e prei domino, dan den ben poti den ston so. We, yu si fa wan fu den ston fadon, a naki a trawan, a trawan naki a trawan, a trawan di naki a trawan naki a trawan, dan a trawan di naki a trawan di naki a trawan naki a trawan tu. Ala den ston fadon so, bu. Famiri, yu si fa bigi mofo bufi opo en mofo. Fisa Atye srefi klari. Fisa Atye, en mati nanga en basi abi wan problem. Want hufi o wani seifi en skin. Mi no sabi san den o pai, fa den o bai, fa den o pai. Ma yere bun. Den man, na pokai e taki. Den man feni wan lo moni na Zwitserland. A pokai arki a bun, dan taki. Mi no sabi suma ben e taki, ma a pokai taki bijna 12 miljard euro den feni na Zwitserland. Ma na suma abi en dan? Yere, den man taki na bigi basi abi a moni. San psa? Ya. Den man taki a sani na wan bigi komplot. Taki bufi ben de a man nanga sroto di kan teken, di kan seni sma gi den opdracht, ma bufi srefi ben kisi opdracht tu. Hè, a pokai di sabi sani. Iya, bufi ben kisi opdracht tu. Dan Fisa Atya ben de bufi pikin boi. Ma bufi ben kisi opdracht fu pisi atya en basi. Yu ferstan tok? Dus now, bufi ben denki a bo pusu a pijp gi trekti, ma now trekti kon ini a val, dan trekti mma bigin krei, suma na trekti p'pa. Trekti mma bigin krei, trekti mma bigin bari, a o lon, a o lon, a o lon, a no wan presi a no lon go, a tan leti sidon pe a sidon. Oi, ma di trekti taki, den man go teki a gnu. Yu sabi tok, a mati fu en di ben abi a consultancy bureau. Den teki en, sroto en. Baka a gnu, a frow san ben de ini wan fu den directeur fu Centrale Bank van Suriname. Den go teki en tu. Want a dati ben e teken nomo, te bufi taki teken, yu e teken. Yu e teken nomo, yu e teken nomo, trekti taki teken. A e teken nomo, dan a e smile, a e klapper nanga en beentjes. A e smile, a e smile, den sroto en. Dan mi yere taki, suma e taki nownow? Na Pokai, na Pokai. A Pokai taki, èn den ben yere taki a frow dati, èn gwe na ini ziekenhuis, alleen fu den no kan poti en na gevangen. Ma a sa kmopo na ziekenhuis kba. Want a strafu no e meki a de efu yu abi tolin of puni. A sani e sroto, efu yu fufuru, yu e fufuru, efu yu fufuru, yu o sroto. Voorlopig, den man mus sroto den, so meki den man kan du a onderzoek, fu yu no kan du tra ferferi sani. Yu e begrijp san mi e taki tok. Moi so. Ma now, trekti faya, a gnu faya, a frow faya. Dan house a frow ne, a faya. Dan ala dei a Pokai e bari gi unu taki yere no. Hufi faya tu. Want Hufi ben de basi. Hufi faya tu. Na a heri faya fu Hufi, den man bigin suku, Hufi bigin lon, a bigin lon, a bigin lon, bro, bruya, bruya, bruya. No wan sma no kan teki en, no wan sma no kan pasi en. Den man seni PG, seni papira kon, na DNA, DNA fu SD, DNA fu SD, yu sabi den pari sma tok. Den man bigin bari, opo den mofo bigi. Taki nei, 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 a sani no kan tan. A bedoel nanga trawan, a tra fufuru wan na schoolse opvang. Den man na lon, leki wan voetbalwedstrijd, mi e bari. Na Pokai e taki. Ya, na Pokai e taki. O, dan yu go moro fara. Wel, yere no. Yere no. Nownow, opa kmopo na kranma, opa o naki en wan klap yara, want a e arki sani tok, a e du leki a e sribi, te dei ten, dan a e arki san sma e taki, dan te yu kmopo, dan a e kon gi un si en now, yere no. Ma Hufi now bigin lon, want den man aksi taki mi wani Hufi, den man, a tra man taki nei, mi no wani. Un no mag teki a man, un no mag teki a man. Ma efu a man no du neks, dan san yu no mag teki en. We, mi o taigi yu wan sani, den man, den tra fu a owru regering tok. Te mi taigi den Sranan man yagi den. Mi Gado, den man yagi den nanga hondro bruku den go a strati. Den yagi den gevaarlijk. Èn ini a yagi san den yagi den, den man bigin, den man hondro bruku bigin fadon. Ala sortu sani bigin fadon. Ala sortu syen e ben kon na doro. Yu ben si den olo precies pe bruin, pe bruin nanga pe grun, nanga pe weti, nanga pe a Pokai feni den sani disi. Brada, mi e aksi wan sani yara. Taki nanga Pokai, yu no sabi pe a kmopo. Meki yu wani taki doro? Ya, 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 Pokai wani taki doro. Dan yu taki, taki, taki kon yere, want opa o naki en wan klap, yu o yere na, ya, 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 dan san psa dan. Wel, yere no, mi o taigi yu wan sani. Èn dan now a tra regering kon taki, den man taksi buru, èn dan a PG seni wan papira kon gi den man si, dan den man luku a papira, den man taki, yongu, un kan vervolg a man, un kan vervolg a man. Dan a kati fu den man bari taki, nei, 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 un no kan vervolg a man, want un no kan du a sani dati tu leisi. Ma den man e piri kon, man taki, a Pokai srefi e taigi taki, afkati, yu no wan don sma bika noiti un no ben vervolg a man. Yu fergiti taki den man ben taki un no mag vervolg en. We now un kon, un kon nanga Chan nanga den tra man tok, dan un o vervolg en wel. Un no man vervolg neks, ma un no o go sidon tapu a sturu fu rechter, ma un o taigi rechter taki yere no, PG, ga je gang. Ne PG bigin lon a baka a man. Ma na Hufi bigin lon. Hufi e lon, a e lon, a e lon, a e fadon, a e opo, a e grati fadon baka, drai koprin baka, go fadon na wan tin gotro, opo lon sidon baka, den kan kon nanga wan bigi brandweerslang, e spoiti en, e spoiti en skin, gi meki a kon pikin krin, Bufi opo baka, a bigin lon. No, tide wi e yere taki den man taki, hij heeft niet gerend, hij heeft niet gerend, hij was hier. Terwijl a Pokai e taigi un taki Bufi ben gwe. Den man taki a man si a man, den man si a man na Berbice. Berbice na Guyana. Den man si a man na Guyana. Ma bufi, dus te mi taigi yu taki den afkati don. Fosi yu poti afkati ben de lespeki sma toch. Dan yu ben bereken taki te yu na afkati. Dan tegenwoordig den na Pupejantje. A no alamala. Ma disi na, a no alamala. Popokai. Suma e taki? Na Popokai e taki, meester. Alright, dan meki a taki doro, want yu o yere dadelijk, opo naki wan klap, kande a Popokai disi flauw. Wakti, meki a taki doro. Dan, wat is verder gebeurd? Opo gaat me slaan. Wat? Suma taki mi o naki? Mi yere toch san opa e taigi a man. Opa o naki mi, dus mi no e taki doro. Ma san na a einde fu a verhaal nownow? Wel, a einde voorlopig, a voorlopig einde san mi yere fu a nieuws. Na, o, yere fu nieuws, no? Ya, dan yu taki meki sma sabi taki yere fu nieuws. Mi yere taki now skowtu e suku a man. Hè? Ya, a ben de tapu STTVS. Mi yere skowtu e suku Hufi. Echt waar? Ya toch? Dan san den afkati fu en taki? Den afkati taki a no ben go no wan presi. Na pe a ben de dan? Mi yere opa ben taki a ben e lon rondje seni na en kamra. O, dus yu e arki san mi e taki. Kon pikin moro krosdei. Opa gaat me slaan. Mi o taigi yu wan sani. A sani san yu e du, e sidon arki sma tori. Mi no wani en moro. Èn wi o poti yu a dorosei. Opa no mus poti wi a dorosei. Fu san ede mi no mus poti yu a dorosei? Na mi o ferteri opa den tori fu san mi yere. Fu suma? Fu buurvrouw. Hè? Nanga buurman. Hè? Wan oto nanga wan blauw kenteken ben stop. Dan fa a oto stop, dan buurvrouw bigin bari. Tapu a tori. Tapu a tori direct. Èn poti a deken na abra. Poti na deken na abra, a Pokai, a beest, na een verschrikkelijk soort beest. Beste vrienden, u hebt het niet gehoord. U hebt het niet gehoord. Deze papegaai is een verschrikkelijk beest, man. Hè? Laura? Ik slaap. Beste vrienden, gaat u vanavond ook rustig slapen. A bun? Hè? Ik zal u vertellen wanneer Boefie is gevonden. Paramaribo groet u. Mi Gado, mi gudu, mi lekker, mi lobi. Daag.